Baengh orn ndorm. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ndau wuov yietc zungv maaih baengh orn nyei daaih taux naaiv seix dinc. Ndau wuov, laengz zingh meih mbuo mienh muoz-doic dongh daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh wuov deix oc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh mbuo ganh jiu-baang yietc zungv, mbuo duqv daaih taux naaiv ih ndorm. Hnangv nor ndau wuov mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh longx haic. Tin-Hungh goux yie mbuo dauh dauh duqv baengh orn, bun yie mbuo aengx yiem wuov norm leiz-baaix, aengx daaih taux norm leiz-baaix, yie mbuo aengx duqv daaih taux Ziouv nyei biauv. Yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ih hnoi yaac tov Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, yaac tengx yie mbuo ih ndorm maaih qaqv ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, yaac ndau wuov haih muangx duqv haiz Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou oc. Ih ndorm yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, zanc yie mbuo koi leiz-baaix, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm oc. Ih hnoi buatc mienh zoqc nyei ndau wuov. Yie อากาศ yaauc nor mienh mingh, mv dangh naaic mienh camv mingh mbatc mbiauz oc. Daaih zungv jiez sin ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ndau wuov, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ndau wuov, yie za'gengh jiex daaih the last 2 years nyei guaax fun mingh, ninh mbuo nyaah njiec ndiev yiem jienv yie nzauh duqv kouv gorx. Yie duqv gorngv mbuo benx ong benx gux mienh naaic, yie duqv mbuo dauh dauh hnangv haaix nor feel nyei liuz, especially yie naaic, yie hnamv gorx guaax fun nyei wuov nyungc gux nyei aqv. Ndau wuov, yie hnangv gaax yie zoux maa naaic mv benx kuv maa nor nyei aqv, mv baac yie zoux gux naaic hnangv gaax yie zoux benx kuv gux nyei oc. Liuz nor, yie gengh nzauh duqv ninh mbuo kouv haic, yie nyiemv ninh mbuo kouv haic, yie gengh dongh ninh kouv hoc mingh mingh naaic, yie nzauh gorx zungv jeic nzengc, yie haih nyanc hnaangx oc. Liuz ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo hnoi, nyei hnoi nzuonx daaih gengh nzuonx ziangh caux yie mbuo yiem mi'aqv. Liuz haiz yie gengh buatc yie mbuo haiz ninh mbuo norm-norm qiex naaic, ninh mbuo heuc mbuo, liuz mbuo muangx waac gorngv deix buo muoz naaic, ninh mbuo mv goiv nauc. Liuz ninh mbuo mingh haaix ndau ninh mbuo sekv-sekv oc. Liuz nor, sieqv deix i dauh naaic jienh gorx nyei aqv. Liuz zunc nzuih duqv nyei. Liuz zorqv daaih hnamv zanc yie cingx mborqv mun nyei nyungc baav naaic mbuo haiz aqc nyei oc, mienh gox mienh mbuo gox oc. Liuz nor, mbuo heuc ninh mbuo cengx mbuo zorqv ga'naaiv naaic, ninh mbuo siepv gorx liuz haiz gengh maaih lamh hnamv gorx. Yie laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov, Tin-Hungh buatc mbuo nyiemv nyei wuom-mueic naaic, mv baac ninh hiuv duqv gorngv, yie hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi ninh mbuo nzuonx nyei lorqc, yie hiuv duqv haaix zanc. Liuz ninh zuqc nyei sieqv zuqc gorngv summer jomc naaic, yie haih zuonx duqv oc. Liuz nor, gorngv gorngv ninh gorngv yie mingh dorh ninh mbuo nzuonx loh aqv maah. Ninh gorngv, Uv, yaauc dingc aqv nor. Liuz yie mbuo i hmuangv zungv lorqc, baav hinv naaic, yie hiuv duqv gorngv ninh kuv die kuv nyungc, mv baac ong naaiv gengh buatc ninh gengx sutv naaic, yie daaih gorngv ninh aengx maaih noic yie camv jiex wuov dauh oc. Liuz nor, yie gorngv mbuox ninh, ninh aav maaih noic bun yie, mv baac mbuo nungh naaic maaih noic bun fu'juv guaax fun. Ninh gorngv weic zuqc guaax fun naaic kiu gorx niaa, meih gox mv zuqc longc nyungc noic jienv oc, haiz kuh jatv nyei. Liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo dauh dauh mienh buangh zuqc nyungc-nyungc qangx, bun mbuo hoqc hiuv camv, bun mbuo nyei hnamv, bun mbuo hoqc haaix nor maaih jaax-zinh ndongc haaix bun mbuo guaax fun. Yie mbuox mbuo oc, dauh dauh mbuo maaih guaax fun nyei fai mv gaengh maaih, mbuo mbenc jienv hnyouv, weic zuqc guaax fun naaic tengx mbuo gengh orn duqv mbuo hnyouv gorn, ninh mbuo yaac bun mbuo live young hnangv janx gorngv, bun mbuo liuz orn caux bun mbuo hoqc hiuv duqv wuov hnamv cingx ndaangc mbuo dorh nyei ziangh hoc naaic lunx haic oc, maiv hiuv duqv benx maa naaic la'guaih dorh hnangv. Liuz nor maiv maaih experience lorqc, mbuo benx gux naaic mbuo maaih gengh janx gorngv experience camv haic. Liuz nor mbuo gengh oc, liuz yaac oix dorh ninh daaih naaiv yaac mv haih, ih zanc mbuo maaih Sunday school faix fu'jueiv daaih mv haih dorh daaih. Liuz mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh daux mbuo nyei waac yietc kang bieqc kang yietc qangx oc. Ih ndorm se mbuo a'jangc nyei ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, อากาศ yaauc nzueic nyei, ndau wuov buangv hnyouv buangv, ndau wuov nzengc mbuo nyei orn-lorqc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Maaih deix yiem, mv yiem mbuo yaac mv jangx taux naaic, mbuo se jangx taux gorngv mv norm coc mbuo nzieqc nzengc nyei ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo se zoux ziepc nzaangc jaax nyei baeng oc. Mbuo hungx jienv ndaangc mingh oc, nzunc baav mbuo haih buangh nyungc mv zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv gengh se zoux mbuo nyei wuonv. Se zoux ziepc nzaangc jaax nyei baeng, oix zoux wuonv aengx zorqv mbuo jaax lui-houx, caux mienh muangx ziepc nzaangc hingh jiex nyei geh, wuonv mingh buonc daaih yiem mbuo nyei wuov ndaangc. Oix zuqc muangx dongh ninh maaih mbuo nyei waac, zoux zuov jienv mbuo gorngv nzatc mbuo nyei jiex, longc jienv zoux ei jienv ninh maaih nyei waac, mingh wuov norm mbuo maaih mbuo nyei win-wangv. Mingh, mingh, yie mbuo mingh, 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 mingh wuov ndaangc. Mingh, mingh maaih dauh waac, dongh heuc Ziouv Yesu. Yie mbuo hingh jiex, yie mbuo, baac zoux se zoux ziepc nzaangc jaax nyei baeng, oix zuqc wuonv aengx zuqc borqv jaax lui-houx, caux mienh muangx ziepc nzaangc hingh jiex nyei geh, wuonv mingh buonc daaih yiem mbuo nyei wuov ndaangc. Oix zuqc muangx dongh ninh maaih daaih nyei waac, zoux zuov jienv mbuo gorngv nzatc mbuo nyei jiex, bungx jienv zoux ei jienv ninh maaih nyei waac, mingh wuov ndaangc mbuo maaih mbuo nyei win-wangv. Mingh, mingh, yie mbuo mingh, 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 mingh wuov ndaangc. Mingh, mingh maaih dauh waac, dongh heuc Ziouv Yesu. Yie mbuo hingh jiex, yie mbuo hingh jiex. Norm ziangh hoc mbuo zueiz njiec duqv oc. Tov fongc horc guanh cuotv oc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, hnangv diuh nzung gorngv nor, meih za'gengh longx haic, meih ceix en ceix fuqv ceix yietc nyungc, yietc zungv yietc nyungc-nyungc maanc muotc bun yie mbuo. Meih yaac ceix bun yie mbuo damv hlo, bun yie mbuo maaih zungx jienv damv yiem meih nza'hmien, sienx meih daaih dongh yie mbuo gamh nziex nyei nyungc-nyungc yie mbuo puotv guangc nzengc mi'aqv. Yie mbuo maaih damv yiem meih hnangv yie mbuo ziepc zuoqv bun meih ei meih nyei waac, ei meih nyei leiz zoux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo maaih damv nyei ziepc zuoqv nyei fongc horc bun meih oc. Da'yietv zuqc fongc horc yie mbuo maengc, yie mbuo hnyouv, mv baac bun yie mbuo maaih damv nyei fongc horc. Dongh wuov zinh nyaanh yie mbuo nza'heix gorngv maiv daaih bun meih, nza'heix maaih mv gaux longc, mv baac weic zuqc yie mbuo zungx jienv damv, yie mbuo ziepc zuoqv nyei bun meih, yie mbuo maaih sienx fim. Meih yaac angx jaa tipv gauh camv jiex bun, hnangv meih gorngv Ging-Sou nor, meih za'gengh haaix dauh oix ziepc zuoqv, meih za'gengh angx jaa buangv mienz cuotv nzengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, meih goux yie mbuo taux naaiv yietc doic yietc seix jiex taux naaiv yiem kouv nyei dorngx, jomc nyei ga'naaiv nyei dorngx, daaih taux kuh yiem nyei dorngx, meih bun yie mbuo ngorc ndorm ndorm muonz duqv la'hnaangx nyanc buangv nzengc, duqv cie niouv maaih biauv yiem. Yie mbuo gengh laengz zingh haic meih, Ziouv aac, bun yie mbuo za'gengh meih nyei buonc, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei win nzuonx bun meih oc. Zoux meih gong, fongc horc yie mbuo hnyouv, mv baac aengx fongc horc zinh nyaanh weic meih gong jangv haic yiem naaiv lungh ndiev mingh mv gaengh gormx. Yie mbuo laengz zingh meih camv jiex, ih zanc yie mbuo koi hnyouv, tov Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh hnyouv, yaac tov Ziouv guangc zuiz bun yie mbuo, dongh yie mbuo zoux mv taux nyei, yaac bun yie mbuo manc-manc hoqc jienv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo hnyouv qaqv, yie mbuo orn hnyouv yie mbuo, mv mangc yie mbuo zoux dorngc, mv baac kungx korv-lienh yie mbuo hnangv oc. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. zeix lungh zaangc nyei fu'jueiv daaih, da'bor nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih jien nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dorh nziex Ziouv Yesu nyei en zingh, yie longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie zoux wuonx yiem la'bieiv gu'nguaaic, dorh nziex noic nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, meih nyei en fih hnangv nziex yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc. Yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yangh dorngx Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz jouh yie. Tin-Hungh dongh hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, liouh ninh zaangc daaih weic jouh yie. Yie qiemx Ziouv Yesu nyei en zingh, weic zuqc ninh ziec maengc jouh yie. Tov Ziouv nyei zingh dorh yie daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc aengx ceix en bun yie, yie yaac ginv maaih longx naaiv en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei nza'heix longc yie. Sing-Diex Sing-Dorn yaac caux Singx-Lingh, caux Ziouv nyei dorn zungv sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc dorh mienh buangh gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv haih taux tengx duqv. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih jouh yie. Ziouv Yesu, meih se benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh yie mbuo. Ih zanc yie zoux dorngc, Ziouv yaac guangc zuiz korv-lienh yie mbuo. Haaix zanc mbuo zoux dorngc, Ziouv yaac guangc zuiz bun. Haaix zanc mbuo dingh laaix oc, Ziouv yaac en-ken daaih lorz mbuo oc. Ziouv ganh mingh lorz mbuo diuh jauv. Za'gengh ndoqc haic, hmuangx yaac gengh gamh nziex. Ziouv dorh jienv jauv. Baengh orn ndorm, aengx baengh orn ndorm nzunc. Nduov, ih hnoi mbuo oix hoqc taux i nyungc gorn-ndoqv nyei mienh. I nyungc gorn-ndoqv. Mbuo sienx Giduc mienh naaiv se maaih i nyungc gorn-ndoqv. Maaih yietc nyungc aqv, gunv biauv yiem wuov la'bieiv baengh gu'nguaaic. Maaih yietc nyungc aqv, gunv biauv yiem wuov sai-ziou. Hnangv nor nduov, ih hnoi Ging-Sou njaaux taux mbuo, mbuo horpc zuqc, oix zuqc gunv biauv yiem wuov la'bieiv baengh. Hnangv nor nduov yiem wuov Matv^taai Ging-Sou, ih hnoi nduov tov zuiz aqv, yie mbenc gau Ging-Sou nduov, mv jangx dorh, mv jangx dorh nor ga'naaiv daaih. Za'naaic nduov, ganh duqv mangc hnangv. Mv baac yie bun jienv fangx wuov, leiz nziex mbuo, ninh mbuo oix ziux cuotv daaih bun meih mbuo mangc duqv buatc duqv zien mv zien mv bei. Nduov, la'kuqv gau gox daaih nduov, mienh gorngv heuc maiv horpc zuqc gox oc, horpc zuqc haaix zanc yaac lunx hnangv. Mv baac nduov, gox daaih naaic gengh mungh ndongv gau, maaih deix mbuo mingh taux nduov tengx dangx gorn naaic, mingh zorqv haaix nyungc mv bei mingh taux sou, wuov hnamv, hnamv gau za'naaic maaih deix hnamv mv cuotv. Da'nqaang mingh zueiz jienv huaav, dangh o, naaic gengh oix zuqc hnangv haaix nor, m'zorqv haaix nyungc naaic se m'zorqv duqv camv jiex mv douc. Meih hiuv nyei maaih deix naaic mingh taux biauv mingh naaic zorqv ga'naaiv daaih zatv gaengh mv nqoi, nanv gaengh mv nqoi oc. Nduov wuov, o, naaiv gengh gox daaih gengh hnangv nor camv nzunc aqv. Maaih deix nduov wuov gaengh yaac nduov wuov lutv naaic mingh taux, mingh haaix exercise duqv maengx wuov lai-ndeic wuov mingh taux lutv yaac mv bung daic mingh mi'aqv. Mingh aqv, nduov wuov meih goiv fai, tengx bungx daic fai? Ndau ndeic nyei mienh buatc aqv. Hnangv nor nduov wuov, maiv hiuv aqv naaiv nduov wuov, mienh gorngv heuc mv dungx gox hnangv, gox naaic gengh ndongv haic. Ih ndorm aeqv, doix jienv longc jienv nyei jauv za'naaic la'kuqv mingh. Za'naaic nduov wuov mbuo mborqv ziangx yiem computer daaih mv zorqv nor ga'naaiv cuotv taux daaih nyei. Nduov wuov kaux bangc yie naaic mangc mv duqv go nor, yie loc nduov wuov zoux deix daaih yie ganh oix zuqc mangc hnangv nor. Nduov wuov laengz zingh Tin-Hungh se bun mbuo nduov wuov maaih naaiv nyungc qangx nyei. Hnangv nor mbuo doqc Matv^taai Ging-Sou da'7 zaang 24 mingh taux 27 yiemc oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, i nyungc gorn-ndoqv nyei mienh, hoc dauh mbuo hnangv nor gorngv. 24 yiemc ninh gorngv, Hnangv naaiv haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. 25. Duih domh mbiungc wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv baengh gu'nguaaic. 26. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh mienh, naaiv dauh gomv biauv yiem saa-ziou gu'nguaaic. 27. Duih domh mbiungc wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv ziouc mbaang lomz, lomz nyei mbaang mi'aqv. Mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex yie mbuo tauv, bun yie mbuo ziouc se aengx haih ziangh daaih hoqc Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh ih ndorm yaac bun yie mbuo daaih taux Ziouv nyei biauv. Ih zanc yie mbuo jiez gorn hoqc Ging-Sou yiem Ziouv nyei waac naaiv. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo jiu-baang doic dauh dauh, bun yie mbuo maaih baengh orn, orn-lorqc hnyouv, bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo oix zuqc mbuoqc Ziouv, bun yie mbuo zuqc ei Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv Yesu bun yie mbuo maaih naaiv nyungc sienx fim, yaac tengx jienv yie ganh bun yie haih porv duqv mengh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih zanc yie mbuo fungx yie mbuo qiemx nyei bun Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. I nyungc gorn-ndoqv mbuo se beiv taux wuov mbuo sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic wuov, gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, da'yietv dauh naaic muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh bangc Tin-Hungh nyei qaqv, ninh ei Tin-Hungh mbuox ninh zoux nyei, ninh ei naaic zoux, ninh wuonv nyei, ninh sienx Tin-Hungh wuonv nyei. Maiv gunv borngz mbiungc nziaaux, wuom hlo guaatv, mv baac ninh nyei biauv naaic benx wuonv nyei. Mbuo hiuv duqv biauv naaic gorngv mbuo zuangx jienv wuonv nyei, hnangv mbuo ih jaax hnoi yiem naaiv deic-bung fai yiem mbuo deic-bung butv zoih mienh naaic, ninh mbuo zoux biauv naaic ninh mbuo longc cement zuangx daaih naaic wuonv nyei, daaih hnangv la'bieiv nor, yiem wuov la'bieiv gu'nguaaic nor wuonv nyei. Nziaaux buonc biauv naaic biauv mv haih mbaang, wuonv haic. Mv baac gorngv mbuo zuangx njiec ndau fai sai-ziou nor, ninh wuov buonc nor, hnangv haaix nor ninh daaih sai-ziou naaic ninh daaih buonc duqv nziaaux buonc naaic ninh daaih puonv puonv nyei mingh aqv. Hnangv nor wuov, hnangv nor naaic, Yesu ninh se daaih dorh mv deix waac-beiv daaih bun mbuo longc njaaux mbuo, bun mbuo. Mv baac gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nor mbuo mv hiuv lorqc. Gorn-ndoqv naaiv, gorn-ndoqv gomv biauv yiem la'bieiv-baengh yiem sai-ziou ndui naaiv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nor, Ging-Sou naaic, Yesu naaic ninh dorh waac-beiv daaih njaaux mbuo. Ninh mv njaaux gengh wuov gorngv zaqc, meih oix zuqc muangx yie oc, meih oix zuqc hnangv nor nor oc. Ninh mv gorngv aqv, mv kangx naaiv, ninh gorngv waac-beiv, weic zuqc ninh buatc maaih deix mienh naaic ninh sienx ninh daaih naaic longc ninh mbuo ganh nyei za'eix, longc ninh mbuo ganh nyei qaqv sienx. Hnangv nor, wuov longc ninh mbuo qaqv hnangv nor zoux naaic. Dongh nyungc mienh naaic ninh mbuo, Yesu gorngv naaic wuov mv zeiz bangc Ziouv Yesu, bangc ninh mbuo ganh. Ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo ganh naaic benx maaih cong-mengh haic fai wuonv haic fai guai haic fai nyungc mienh wuov. Yesu njaaux taux hnangv nor, hnangv nor daaih wuov maaih i nyungc gorn-ndoqv, maaih i nyungc gorn-ndoqv. Hnangv Matv^taai ninh hnangv nor gorngv, Lugaa nor ninh gorngv i norm biauv, maaih i norm, gomv i norm biauv, hnangv nor, gomv norm yiem ndau, gomv norm yiem la'bieiv. Matv^taai ninh gorngv gomv norm yiem wuov la'bieiv-baengh, gomv norm yiem wuov ndau. Hnangv nor, hnangv nor wuov, laengz zingh wuov, bun leiz nziex mbuo aamx daaih yaac zoux daaih hnangv yie, hnangv yie mv dorh daaih norm nor, hnangv nor wuov laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv nor wuov, mbuo hiuv duqv taux Ziouv Yesu ninh hnangv nor gorngv nyei mienh se dongh wuov mbuo buatc wuonv nyei mienh naaic mbuo buatc hnangv nor. Mbuo buatc wuonv nyei mienh naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic ninh mbuo bun Tin-Hungh nyei maengc ninh mbuo fai sienx kaux Tin-Hungh wuonv nyei fai mv zeiz gorngv maaih gong-mengh fai jiu-baang mienh yaac zeiz. Da'faanh mbuo kaux wuonv Tin-Hungh nyei mienh, Yesu buatc sienx wuonv ninh nyei mienh naaic se buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc nyungc-nyungc sic naaic ninh wuonv nyei. Ninh wuonv nyei. Mv zeiz gorngv gomv ndeic-bieqc-baengc aqv, ziouc mv zuqc buangh haaix nyungc aqv. Maaih Tin-Hungh tengx jienv mv zuqc buangh haaix nyungc aqv, se mv zeiz hnangv nor. Gomv ndeic-bieqc-baengc yaac maaih ziangh hoc yaac oix zuqc buangh. Seix hnyouv nyei sic naaic oix zuqc buangh mbuo taux mbuo dauh dauh mienh nyei maengc. Hnangv nor se daaih Ziouv Yesu cingx gorngv oix zuqc gomv ndeic-bieqc-baengc. Gorngv mbuo mv gomv ndeic-bieqc-baengc nor, hnangv nor gomv sai-ziouh ndui oc. Sai-ziouh ndui nor mbuo mv wuonv, buangh zuqc sic nziaaux, domh nziaaux buonc, wuom hlo guaatv nor mbuo ziouc lomh-lomh nyei mbaang aqv. Gorngv lomh-lomh nyei mbaang. Mbuo buatc mienh camv maaih sienx Tin-Hungh daaih naaic, ninh mbuo mv za'gengh sienx, ninh mbuo mv gengh longc hnyouv sienx. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo sienx gan doic fai sienx longc ninh mbuo ganh nyei qaqv sienx, mv kaux Tin-Hungh. Maaih deix la'nyauv nyei sic fai maaih deix aqc nyei jauv fai maaih deix zeqc naanc nyei jauv fai hmuangv doic nyei jauv fai ninh mbuo king mi'aqv. Maaih deix king mingh ziouc se haih jiez sin. Maaih deix king mingh se naaic mv jiez sin aqv. Mbuo buatc nyei fai Bide ninh yietc dauh wuov, ninh yietc dauh hnamv Tin-Hungh, nyungc-nyungc ninh hnamv daaih ninh wuonv haic aqv. Ninh mbuox Yesu, Yesu daic ninh caux jienv daic, Yesu biopv haaix ninh caux jienv biopv. Mv baac ninh oix zuqc ndorpc buo nzunc. Ziouv Yesu gorngv, Bide aac, meih jai mv gaengh nqaaix buo nzunc meih mv nyiemc yie. Ni, bun cing ninh ndorpc mi'aqv. Ninh mv nyiemc Yesu. Mienh camv naaic ninh, ninh gorngv, Yie mv hiuv. Naaic taux da'faam nzunc ninh oix caux deix ndouv aqv, ninh za'gengh mv hiuv. Mbanc nqorngv aqv, ninh gengh mv hiuv. Hnangv nor naaic jai ziouc nqaaix wuov zanc aqv. Jai ziouc nqaaix nor ninh ziouc jangx taux ninh caux Yesu laengz waac oix gan Yesu daic, gan Yesu ziangh, ninh gan Yesu ziangh, Yesu biopv, ninh caux Yesu biopv. Mv baac taux ziangh hoc domh nziaaux buonc ninh diev mv duqv aqv. Mbuo baamh mienh aah, mbuo gamh nziex haic mbuo nyei maengc oc. Gamh nziex haic mbuo nyei maengc haaix zanc yaac nza'heix daic, nza'heix mienh mborqv mbuo fai nza'heix mienh gorngv doqc mbuo, mbuo ganh korv-lienh mbuo nyei norm orqv sin camv haic. Liuz Ziouv Yesu ninh buatc taux mbuo baamh mienh sienx ninh aah, mv zeiz za'gengh oix longc hnyouv longc nzengc cong-mengh sienx, mv zeiz wuov longc Tin-Hungh nyei cong-mengh, mv zeiz muangx Tin-Hungh nyei waac sienx, ei ganh nyei hnyouv sienx hnangv. Sienx daaih mbuo ganh gunv mbuo ganh, mbuo ganh gunv mbuo ganh, mbuo ganh dorh mbuo ganh. Mv nyungc mienh naaiv nduov wuov weic Yesu nyei mbuox ninh buangh zuqc kouv ninh za'naaic tuix bouc mi'aqv hnangv nor. Naaiv se gorngv taux nduov wuov mbuo Giduc mienh, mbuo zuqc gomv biauv yiem wuov la'bieiv-baengh. La'bieiv-baengh se mbuo zuqc bangc Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Da'yietv longc jienv jiex mbuo zuqc zieqv duqv mbuo nyei maengc naaic caux Yesu juangc maengc ziangh jienv aqv. Yesu heuc mbuo hnangv haaix nor zoux naaic, mbuo dongh mbuo haih zoux nyei wuov mbuo oix zuqc zoux. Mbuo zuqc zoux weic Tin-Hungh. Mbuo yaac mv zeiz zoux weic jiu-baang, mv zeiz zoux weic mienh. Hnangv nor naaic nduov wuov mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nor, buangh zuqc kouv nyei, buangh zuqc kouv mv baac mbuo haih diev duqv nyei. Mbuo mv haih, Tin-Hungh bouh jienv mbuo nyei, Tin-Hungh tengx jienv mbuo nyei. Mbuo diev liuz nqa'haav Tin-Hungh aengx ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo. Hnangv nor naaic nduov wuov mv kang se benx mbuo nyei da'yietv kang mbuo hiuv taux wuonv nyei jauv, sienx longx nyei jauv, liuz buangh zuqc nyei jauv ndongc haaix ninh mv mbaang nyungc wuov. Mbuo mangc da'nyeic kang, yiem wuov Yopv. Mbuo mangc taux Yopv nyei maengc. Yopv nyei maengc naaic nduov wuov da'yietv kang 13 mingh taux 15 daaih benx yietc norm hoc dauh gorngv da'nyeic kang, mv kang naaiv oc. Yopv naaic gorngv taux Yopv nyei maengc naaic, Yopv naaic yietc norm sic gen hnangv. Ninh buangh biei nyungc zeqc naanc taux ninh nyei maengc. Ninh mv zeiz ging jienv hnyouv nyei mienh fai ninh mv zeiz mv gaengh jiex ndaangc duqv ging ziangx hnyouv fai ninh mv gaengh jiex ndaangc duqv mbungh ziangx nyei mienh wuov. Hnangv mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo maaih hmuangv doic fai maaih haaix nyungc fai mbuo mv ging ziangx hnyouv njien-youh se nduov wuov baengh orn nyei njien-youh nyei liemh zeih zuqc nyei heiv sic wuov. Biei nyungc heiv sic liemh zeih maux zanc wuov norm ziangh hoc duqv daaih. Taux yietc kang, yietc dauh mienh daaih douc mbuox ninh gorngv, gorngv jienv waac mv gaengh setv, yietc dauh aengx taux, taux daaih gorngv, ov, hnangv naaiv nor, aengx da'faam dauh, da'nyeic dauh gorngv gaengh baac da'faam dauh aengx taux daaih gorngv, ov, ih zanc hnangv nor nor. Da'feix dauh wuov dauh taux daaih gorngv, ov, ih zanc hnangv nor, meih nyei fu'jueiv nyungc ndortv nzengc mi'aqv. Hnangv nor zoux bun Yopv naaic ninh liemh zeih zuqc nyei sic oc, mbuo mangc gaax. Mbuo ndaauv nyei, yie oix gorngv taux Yopv nyei maengc se yiem naaiv da'yietv zaang 13 mingh taux 20, mingh taux wuov 21 nyeic mingh bei, daaih mbuo mangc jienv mingh, se gorngv daaih bun mbuo mengh nyei, bun mbuo zieqv duqv taux gomv biauv yiem biei-baengh nyei mienh buangh nyei sic wuov, se dongh naaiv aqv. Ninh gorngv, maaih hnoi nor Yopv nyei dorn, maaih hnoi nor Yopv nyei dorn sieqv yiem ninh mbuo domh gorx nyei biauv nyanc hnaangx, hopv a'ngunc diuv. 14 yiemc, maaih dauh douc fienx daaih mbuox Yopv, ngongh laih jienv ndeic, lorh yaac yiem ga'hlen nyanc miev. Liemh zeih maaih Si^mbaa Mienh daaih zorqv saeng-kuv caangv mingh nzengc, yaac longc nzuqc ndaauv daix, daix nzengc bou, kungx yie ganh duqv biaux cuotv daaih mbuox meih hnangv. Naaiv se da'yietv dauh. Da'yietv dauh se Si^mbaa Mienh, Si^mbaa Mienh daaih hnangv nor nduov wuov caangv nzengc ngongh la'haaix, caux nduov wuov bou la'haaix mietc nzengc mi'aqv. Liuz nor, ziouc se gorngv jienv waac, gorngv jienv mv deix jauv-louc nyei, liuz ziouc aengx taux da'nyeic guanh aqv. Da'nyeic guanh ninh ziouc, ninh hnangv nor, 16 yiemc wuov ninh gorngv, ninh corc gorngv jienv waac wuov zanc aengx maaih dauh mienh daaih gorngv, Tin-Hungh nyei douz yiem lungh njiec daaih buov ba'gi yungh guanh caux goux yungh guanh nyei bou, kungx yie ganh biaux ndutv daaih mbuox meih hnangv. Hnangv nor da'nyeic kang yaac fih hnangv nyei hnangv nor, nduov wuov zuqc mv deix nduov wuov lungh douz njiec daaih buov oc. Lungh douz njiec daaih buov ba'gi yungh la'haaix, bou la'haaix qui nzengc mi'aqv, i nyungc mi'aqv, zungv gaux haic aqv oc. Beiv mbuo i nyungc liemh zeih hnangv nor gorngv jienv waac, gorngv jienv waac wuov zanc aengx maaih dauh, ninh corc gorngv jienv waac wuov zanc aengx maaih dauh daaih gorngv, Ke^ndie Mienh bun nqoi zoux buo guanh caangv lorh torh dorh mingh nzengc, yaac longc nzuqc ndaauv daix nzengc wuov deix bou, kungx zengc yie ganh biaux ndutv daaih mbuox meih hnangv. Buo nzunc mi'aqv, bou la'haaix, bou la'haaix nduov wuov saeng-kuv la'haaix, hnamv daaih nduov wuov Yopv gengh haiz kouv haic aqv oc. Gorngv jienv mv gaengh setv, aengx da'feix kang wuov dauh, da'feix kang wuov dauh yiem 18 mingh taux 19 wuov ninh gorngv, ninh corc gorngv jienv waac wuov zanc aengx maaih dauh bou daaih gorngv, Meih nyei dorn sieqv yiem ninh mbuo nyei domh gorx nyei biauv nyanc hnaangx, hopv a'ngunc diuv, ziouc maaih gorngv domh nziaaux zunc yiem deic-bung huaang daaih buonc biauv nyei biei norm gorqv. Biei norm gorqv ziouc mbaang ndapv zuqc wuov deix mienh lunx mienh daic nzengc mi'aqv. Kungx yie ganh biaux ndutv daaih mbuox meih hnangv. Muoz-doic, mbuo buatc gomv biauv la'bieiv-baengh oc. Gomv biauv la'bieiv-baengh nyei mienh, nduov wuov Yesu gorngv mbuo kaux Yesu naaic mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh. Mbuo buatc Yopv, ninh mv guaix Tin-Hungh. Yopv naaic ninh mv guaix Tin-Hungh, ninh buangh ndongc naaic mv baac ninh nyei auv ging borqc ninh. Mbuo buatc ninh auv ninh ging borqc ninh, heuc ninh daic aqv. Se ga'naaiv ceng ninh nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic mv haih tengx. Ni, hnangv nor naaic mbuo buatc maaih i hmuangv naaic, maaih dauh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, maaih dauh gomv biauv yiem saa-ziouh ndui. Mbuo hnamv gaax mbuo ganh ih jaax hnoi hnangv nor, mbuo ih jaax hnoi yaac nduov wuov maaih camv haic. Mbuo mienh naaic sienx Tin-Hungh daaih za'naaic aengx cuotv Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Daix deix baav, nduov wuov, la'nyauv nyei sic hnangv za'naaic cuotv Tin-Hungh yaac maaih. Deix laaix butv baengc, zorc baengc mv longx yaac maaih cuotv Tin-Hungh. Naaiv se benx ndau wuov gomv biauv yiem saa-ziouh ndui nyei mienh ndau wuov buangh zuqc sic haih cuotv Tin-Hungh oc. Hnangv Yopv nor, ninh wuonv nyei. Yopv naaic ninh za'gengh wuonv haic. Mv baac maaih ziangh hoc ninh gengh kouv camv nyei. Mbuo gorngv mbuo doqc Yopv, Ging-Sou naaic yiem Yopv naaic ninh doqc dorng dueiv nor, mbuo hiuv duqv Yopv yiem ndomh jauv naaic mv daan buangh naaiv hnangv. Ninh aengx buangh ninh nyei la'gaeng doic gengh borqc ninh. Ninh aengx buangh ziex dauh mienh daaih njaaux ninh, gorngv ninh, gorngv doqc ninh yaac maaih, zorc ninh yaac maaih. Ninh aengx caux Tin-Hungh gorngv ninh gengh ndau wuov hnamv daaih ninh lueic mv ziangh nyei, cuotv waaic seix, mbuo gorngv torqv saeng waaic mi'aqv nyei, cuotv seix waaic mi'aqv, oix daic aqv. Nyungc wuov ninh kouv taux ndoqv, ninh butv baengc, ninh butv ziangh zueih, butv faang yiem gu'nguaaic m'nqorngv-baengh njiec taux ga'ndiev zaux ndoqv. Ninh gengh maaih diemv qiex hnangv, mv baac ninh kaux Tin-Hungh, ninh bangc Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv ninh dienv deix kouv naanc naaiv, Tin-Hungh buatc maaih jaax-zinh. Mbuo mienh nor, mbuo baamh mienh nor buatc kouv, oix biaux Tin-Hungh, oix cuotv Tin-Hungh. Zoux nyungc ga'naaiv yie sienx Tin-Hungh daaih ndongc naaiv kouv. Zoux nyungc ga'naaiv yie sienx Tin-Hungh daaih yie hnangv nor mv hnangv mienh wuov duqv njien-youh. Zoux nyungc ga'naaiv mienh sienx Tin-Hungh daaih ndongc naaic njien-youh. Yaac zoux nyungc ga'naaiv maaih deix mienh mv sienx Tin-Hungh yaac ndongc naaic njien-youh nor, mbuo mangc i nyungc aqv. Mv baac mbuo mangc wuov nzunc hnoi mbuo gauh hungh hec mingh baamh gen aqv. Mbuo hungh hec gauh hungh hec mingh da'nqaang mingh lorz mbuo nyei loz-jauv yaangh aqv. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov Ziouv Yesu ninh cingx daaih gorngv taux gomv biauv yiem la'bieiv-baengh caux yiem saa-ziou. Hnangv nor naaic ndau wuov ih hnoi mbuo mangc mv deix Ging-Sou, mbuo mangc taux Yopv nyei maengc se, Yopv se dongh wuov gomv biauv yiem la'bieiv-baengh wuov. Da'hmz kang ninh gorngv, Yopv yiem da'1 zaang 20 mingh 22 naaiv ninh gorngv, Yopv ziouc jiez sin daaih betv ninh nyei lui, yaac teix ninh nyei m'nqorngv puoqv njiec ndau baaix, yaac gorngv, Yie njang sin yiem yie nyei maa nyei ga'sie cuotv, yaac oix zuqc njang sin nyei nzuonx. Ziouv ceix bun nyei, Ziouv aengx siou nzuonx, oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh. 22, yiem naaiv deix yietc zungv sic Yopv maiv baamz zuiz yaac maiv guaix Tin-Hungh ni. Buangh ndongc naaic hniev naaic, Ziouv yaac ceng Tin-Hungh. Ziouv yaac jangx taux mbuo yiem maa nyei ga'sie naaic, njang sin sa'liv nyei daaih oc. Taux mbuo nzuonx seix naaic, mbuo yaac njang sin sa'liv nyei nzuonx. Mbuo mv dorh haaix nyungc mingh nyei. Yopv ninh bieqc hnyouv taux hnangv nor, ninh oix zuqc ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh bun maengc mbuo ziangh, bun mbuo aengx duqv yiem naaiv seix zaangc hnangv nor. Naaiv se benx longx haic nyei nyungc zeiv bun mbuo. Nqa'haav Yopv ninh siouc kouv mv daan mbuoqc naaiv hnangv, duqv jiex gorngv wuov ninh aengx butv baengc, ninh aengx butv faang, ziangh sin huv nzengc, ninh aengx zuqc mienh ging borqc ninh. Ninh kouv nyei ziangh hoc naaic, ninh nyei doic naaic, ziex dauh mienh guai mienh, ninh nyei kuv doic naaic daaih mangc ninh, daaih mangc ninh naaic, daaih taux naaic ziex hnoi nyei mv gorngv waac, caux ninh mv gorngv waac, mangc hnangv, gorngv mv cuotv waac, korv-lienh ninh kouv, ninh yaac butv baengc hniev. Daaih zueiz jienv meih mangc yie mangc meih hnangv, daaih gorngv mv cuotv nyungc hnangv nor. Naaiv se benx buangh zuqc kouv naanc yaac maaih Tin-Hungh baav jienv, maaih Tin-Hungh goux jienv. Korv-lienh nyei mienh yaac za'gengh korv-lienh hnangv nor. Naaiv se Yopv buangh nyei sic. Nqa'haav Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Nqa'haav laai Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Ninh nyiemc nyungc-nyungc dorngc Tin-Hungh, nyungc-nyungc ninh tiuv, ninh zieqv duqv Tin-Hungh zeix mienh daaih, nyungc-nyungc naaic wuov se yiem Tin-Hungh daaih. Ninh kouv nyei jauv yaac jiez gorn wuov tin-cai caux Saadaan daaih buangh Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh yaac duqv nqoi nzuih Saadaan seix Yopv. Yopv naaic ninh hnamv Tin-Hungh. Lungh ndiev mienh Yopv gauh hnamv jiex Tin-Hungh yaac gauh benx jiex. Wuov Tin-Hungh gorngv heuc oix zoux haaix nyungc zoux mv baac mv dungx zorqv ninh nyei maengc. Nor Tin-Hungh seix, wuov Tin-Hungh bun Saadaan daaih seix Yopv. Yopv diev duqv, kouv mv baac ninh diev duqv, ninh mv tuix, ninh mv guaix Tin-Hungh. Nqa'haav Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Naaiv se benx longx haic nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc dongh wuov gomv biauv yiem la'bieiv-baengh nyei mienh. Gomv biauv yiem la'bieiv-baengh nyei mienh se haih diev liuz kouv naanc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh laengz nyei waac yiem Ging-Sou hnangv nor. Mv baac ih jaax hnoi mbuo zuqc sienx wuonv, mbuo hiuv duqv ih jaax hnoi mbuo buangh nyei yaac fih hnangv nyei hnangv Yopv nor, mbuo zuqc sienx wuonv. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc naaiv, da'yietv mbuo nyei maengc mbuo bun Tin-Hungh mi'aqv, yiem Tin-Hungh nyei buoqc zaangc orn mi'aqv, yaac caux Yesu juangc maengc ziangh mi'aqv. Mbuo buatc Yesu, Yesu naaic ninh zuqc kouv nyei fai? Mbuo buatc Yesu naaic ninh njien-youh nyei fai? Hnangv nor mbuo nyei maengc caux Ziouv Yesu naaic, Ziouv Yesu hnangv haaix nor naaic mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor nyei. Ziouv Yesu njien-youh, mbuo yaac zuqc njien-youh. Ziouv Yesu siouc kouv, mbuo yaac zuqc caux jienv ninh siouc kouv. Weic zuqc yiem norm baamh gen naaiv mbuo zuqc siouc kouv ndaangc. Hnangv Bide gorngv nor, zuov mbuo siouc kouv camv baav liuz, Tin-Hungh cingx ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Hnangv nor wuov, zuqc Saadaan naaic ninh daaih youh jienv naaiv lungh ndiev lorz mienh ngaatc nyanc. Hnangv nor mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh, mv dungx bungx guangc. Hnoi ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Da'luoqc kang, yiem wuov Bide, yiem wuov Bide, 1 Bide 5 zaang 9 mingh taux 11. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv nyungc kouv, zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Hnangv nor naaic oix zuqc sienx wuonv. Gorngv mbuo mv sienx wuonv nor, daaih gomv biauv yie caux ziouc ndui aqv. Buangh zuqc sic fai maaih nyauv jauv, maaih baamh gen yuoqc nyei jauv, baamh gen zorqv mbuo nyei jauv naaic hungh hec haic. Mbuo lungh lungh laih laih nyei, mbuo mv bangc Tin-Hungh, mbuo ei mbuo ganh nyei qaqv. Ei mbuo ganh nyei qaqv naaic mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Zoux hnoi baav, jorm hnyouv hnoi baav, hnangv ndau wuov, hnangv Yesu gorngv haaz nyim wuov, ndortv zuqc la'bieiv-baengh wuov, mv maaih ndau wuov nie hoz, nyim gunc nyaah daaih ndau wuov nyutc pui zuqc nyaux mi'aqv wuov. Naaiv se Bide ninh jaa waac mbuo oc, hiuv duqv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv deix kouv naanc oc, zuqc buangh naaiv deix kouv naanc. Mbuo buatc buangh naaiv deix kouv naanc gengh mv daan mbuo ganh buangh, lungh ndiev mienh buangh, ziex nyungc buangh oc. Mbuo buatc mbuo yiem mbuo deic-bung mbuo laaix mborqv jaax nyei jauv mbuo yaac zuqc buangh hungh hec daic mingh ndau jauv zaangc guanh guanh nyei dangh haaix congx mbui dangh yaac gorngv haaix dauh janx buonv mi'aqv. Hnangv nor mbuo yaac duqv buatc duqv haiz mbuo ganh nyei nza'hmien, mienh king ndau mbuo ga'hlen mbuo yaac duqv buatc. Hungh hec gau mbuo nyei maengc naaic buatc hnangv jangx zanc gau daic aqv nor. Mbuo buatc biaux deic-bung nyei mienh, ziangh biauv mienh zuqc buangh kouv. Hnangv haaix nor yaac mbuo yaac buatc duqv jiex. Ih zanc mbuo yaac buatc ndau wuov Ukraine Janx yaac fih hnangv nyei, duqv buangh mv deix kouv naanc nduqc naaiv hniev oc. Ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh camv gau yiem naaic deic-bung, mv baac ndau wuov ninh mbuo oix zuqc siouc mv deix kouv naanc hnangv nor. Hnangv nor naaic ndau wuov, maaih deix mbuo buatc ninh mbuo mborqv jaax yiem wuov ndau-ndiev deix wuov, mba'hnoi wuov ninh mbuo se baaux nzung oc, yiem naaic ndau-ndiev naaic, mv duqv ga'naaiv nyanc ziex hnoi nyei yiem wuov, se baaux nzung la'haaix yiem wuov, se njien-youh nyei ceng Tin-Hungh. Mv baac mbuo hiuv duqv ih zanc maiv gunv ninh mbuo oix zuqc suei naaic norm yiem ndau-ndiev deix baeng ninh mbuo oix zuqc suei mingh lorz Soviet aqv. Hnangv nor Soviet zorqv nzengc mi'aqv oc. Hnangv nor wuov, mv baac ninh mbuo se maaih maengc ziangh nyei, hnamv daaih ninh mbuo se jangx jienv Tin-Hungh nyei. Hnangv nor wuov, ninh mbuo mv zuqc daic. Hnangv nor dongh daic wuov deix daaih daic mi'aqv lorqc, mv baac dongh wuov mun wuov deix, mv mun wuov deix, mv baac ninh mbuo duqv cuotv daaih wuov, duqv maengc ziangh jienv. Naaiv se yietc nyungc zungv weih longx haic aqv. Janx yaac wuov, Tin-Hungh yaac mv bun Soviet Janx guaih zaax njiec norm biauv bun norm biauv mbaang ndapv. Naaiv se benx longx haic Saadaan nyei gong. Saadaan oix naaiv lungh ndiev bun hnangv nor, bun lungh ndiev mienh buangh. Mv daan mienh buangh hnangv, mv baan mbuo buangh hnangv, dauh dauh mienh zungv oix buangh hnangv nor. Hnangv nor, da'10 yiemc, mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv camx baav liuz ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh oix bun meih mbuo dunh yunh sienx henv yaac sienx wuonv. Siouc kouv naaic mbuo zuqc longc noic diev. Siouc Tin-Hungh ninh mangc jienv mbuo nyei, ninh bun mbuo, haih bun mbuo buangh zuqc mv deix kouv naanc yaac lungh ndiev goiv yienc buangh zuqc mv deix kouv naanc naaiv, ninh bun mbuo maaih noic diev, diev jienv taux mbuo diev ziangx yaac Tin-Hungh aengx haih tengx mbuo, ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo aengx haih duqv longx daaih nduov wuov hnangv Yopv nor, duqv longx daaih hnangv Yopv nor, aengx haih maaih nyungc-nyungc bun mbuo aengx yiem naaiv seix zaangc hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv oc. 11 yiemc gorngv Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Ninh maiv, Tin-Hungh nyei qaqv naaic ninh hnangv wuov nor, hnangv wuov nor, ninh mv zeiz qaqv haih, yie ih zanc mv henv fai yie gox fai mv henv fai, Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh mv maaih hnoi, mv maaih muonz, mv maaih hnyangx, mv maaih hnyangx-jeiv, ninh yietc liuz zoux Tin-Hungh, maanc gouv maanc doic yietc liuz. Hnangv nor, naaiv se Bide gorngv njaaux orn hnyouv nyei waac bun mbuo, mbuo oix zuqc da'yietv mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh, mv dungx tuix bouc. Oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, mbungh jienv. Mbuo jangx ndau gorngv taux wuov mborqv jaax nyei jauv naaic, yie bun hnoi zungv gorngv nzunc aqv, mv baac yie buatc hnangv doix deix nyei, mbuo mv baac mbuo mv hiuv duqv zien. Yiem wuov Lorqc Yaangh Ging-Sou maaih norm mbuox nor, gorngv taux hnangv nqa'haav hingv oix mborqv norm domh jaax. Nqa'haav hingv oix mborqv norm domh jaax naaic, yiem wuov mbuo nyei Ging-Sou jomc, mbuo porv mengh Ging-Sou wuov, Aa^gitc^ndom, Aa^gitc^ndom naaic norm mbuox naaic, ninh mbuo mangc buatc yiem wuov Lorqc Yaangh Ging-Sou maaih norm mbuox hnangv nor. Hnangv nor nor, ninh laaic duqv nziex yiem mbuo I^saa^laa^en, yiem I^saa^laa^en maaih norm mborqv jaax zaamc. Yiem wuov Ging-Sou ninh mbuo gorngv, jangx zuqc wuov hnyangx mbuo mingh wuov, ninh mbuo dorh jienv mbuo mingh mangc nyei oc. Ninh mbuo gorngv, norm dorngx naaic nqa'haav lungh ndiev mienh oix mingh naaic mborqv norm domh jaax, dongh Yesu daaih nyei hnyangx wuov, nqa'haav laai wuov norm hnyangx Yesu daaih zipv mbuo wuov, oix yiem naaic mborqv nziaamv naaic, njiec naaic zuonx naaic, mbaengc mbuo jangx-ndiev la'kuotv hlang. Hnangv nor, hnangv nor naaic bun cing gorngv mborqv jaax mborqv I^saa^laa^en nor, mborqv haaix norm dorngx nor mbuo zungv mv nangc สงสัย gorngv mborqv I^saa^laa^en deic-bung nor, haaix dauh yaac oix mingh tengx aqv. Ih zanc ninh mbuo maaih naaiv deic-bung ninh mbuo maaih gorngv liepc daaih heuc NATO wuov. NATO mv guanh janx maaih 30, gorngv ih zanc ninh mbuo ndau wuov Switzerland, ndau wuov Sweden caux wuov Finland aengx bieqc NATO nor, ninh maaih 32 norm deic-bung. 32 norm deic-bung nor, dongh hnyouv, dongh hnyouv daaih haaix norm deic-bung caux ninh mbuo naaic bieqc jienv ninh mbuo nyei guanh naaic, haaix dauh daaih mborqv nor, ninh mbuo zungv oix mingh juangc nyei mborqv. Mbuo buatc ih zanc Ukraine janx ninh mbuo mv gaengh bieqc mv baac, ninh mbuo mv gaengh bieqc mv baac ninh mbuo benx ndau wuov ประชาธิปไตย oc, ประชาธิปไตย ninh mbuo duqv mienh, ndau wuov janx mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, zoux baeqc fingx hnangv nyei, zoux gong nyanc hnaangx hnangv nyei, ninh mbuo mv mborqv jaax mienh nyei, ninh mbuo yiem ประชาธิปไตย oc. Mbuo Janx-Laauv waac hnangv nor gorngv, mbuo mienh hnamv daaih gorngv mbuo benx mbu'ndongx mienh hnangv, mbuo mv zoux haaix nyungc nyei, zoux liangx-ndeic nyanc hnangv, zoux gong nyanc hnaangx nyei mienh hnangv. Aeqv, wuov zuqc hnoi Ukraine, Soviet janx daaih mborqv ninh mbuo, lungh ndiev mienh korv-lienh ninh mbuo, mv baac mv haih bun baeng mingh tengx weic zuqc ninh mbuo mv bieqc mbuo, mv bieqc benx NATO nor, ninh mbuo cingx daaih ndau wuov dorh jaax sic mingh tengx. Mbuo buatc lungh ndiev mienh za'gengh mingh tengx hnangv deix gorngv yiem naaiv Ging-Sou gorngv aqv, mborqv domh jaax wuov. Gorngv hnangv mborqv mv maaih haaix nyungc tengx meih, nduqc i norm deic-bung ganh mborqv hnangv nor, mbuo hiuv duqv naaic pou-tong mborqv. Mv baac ih zanc mv nzunc naaiv za'gengh mborqv aqv. Gorngv aav dangh ninh mbuo zaax ninh mbuo nyei nuclear, nuclear nor, mbuo lungh ndiev mienh zuqc kouv aqv. Yesu yaac za'gengh daaih aqv, haaix nyungc wuov. Hnangv nor, hnangv nor se daaih ndau wuov, Ging-Sou se daaih njaaux taux donv taux mbuo ih jaax hnoi mbuo oix zuqc ging hnyouv, oix zuqc haaix zanc oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv, mv dungx tuix bouc. Hnangv nor ndau wuov nqa'haav laai, nqa'haav laai oix mangc taux naaiv ndau wuov da'luoqc kang naaiv nzutv nor, oix mangc taux ndau wuov Ko^lo^si Ging-Sou da'2 zaang da'6 mingh taux da'7. Naaiv se benx mbuo hiuv duqv bun mbuo ndau wuov oix zuqc bieqc hnyouv taux ndau wuov wuonv nyei jauv. Gorngv mbuo mv wuonv, mv wuonv nor, mv zeiz gengh bangc Tin-Hungh nor, mbuo gamh nziex haic, gamh nziex haic. Mbuo zuqc muangx mienh njaaux jiex mbuo hnangv haaix nor, mbuo zuqc ei jienv zoux nyungc wuov. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ko^lo^si da'2 zaang da'6 mingh taux da'7, Weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo caux Ziouv Yesu naaic, mbuo caux Yesu sienx zipv liuz Ziouv Yesu naaic, mbuo zuqc ndau wuov caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh jienv. Ziangh jienv naaic oix zuqc hnangv haaix nor? Ziangh jienv naaic oix zuqc hnangv njiec nzungh yiem ga'ndiev naaiv, da'7 naaiv, oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, ceix jiez daaih sienx duqv wuonv, hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic hoic mbuo kouv taux ndoqv, mbuo yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh hnangv Yopv nor. Ih ndorm mbuo hoqc nyei Ging-Sou se gauh longc jienv mbuo oix zuqc mangc Yopv nyei maengc. Hnangv Yopv nor, mbuo maiv gunv ninh sienx Tin-Hungh longx, ninh yaac oix zuqc buangh kouv nyei. Mv gunv mbuo benx Ziouv Yesu, caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, mbuo yaac buatc Ziouv Yesu oix zuqc siouc kouv nyei. Ziouv Yesu siouc kouv maaih lamh longc, maaih lamh longc ninh se daaih ndau wuov, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh weic mbuo zuiz-mienh zuqc siouc kouv weic mbuo liuz Tin-Hungh bun ninh faaux guaax tin-dorngh mingh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Tin-Hungh yaac laengz fih hnangv nyei bun mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, taux mbuo cuotv naaiv baamh gen mbuo yaac mingh caux Ziouv Yesu zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung hnangv nor. Naaiv se Tin-Hungh njaaux mbuo, njaaux mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh. Mv zeiz ei mbuo nyei hnyouv sienx, mv zeiz ei mbuo ganh nyei cong-mengh sienx, mv zeiz ei mbuo ganh nyei za'eix sienx. Mbuo sienx naaic mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, oix zuqc ei Tin-Hungh njaaux nyei waac, mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh ceix fuqv, cingx daaih mingh duqv taux Tin-Hungh wuov, caux Tin-Hungh dongh yiem nyungc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo ih zanc mbuo daux gaux oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo hoqc baac mbuo naaiv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yaac tov Tin-Hungh bun mbuo haih bieqc hnyouv mv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo haih jorm hnyouv faaux daaih. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv maaih ziex nyungc zeqc naanc daaih hoic yie mbuo lungh ndiev mienh leih Tin-Hungh go, namx hnyouv, maiv oix za'gengh ziepc zuoqv nyei yiem Tin-Hungh, fungx oix douh yie mbuo ganh duqv longx. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh bun mbuo mv dungx maaih nyungc hnyouv, bun mbuo maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, bun mbuo maaih wuonv hnyouv yiem Tin-Hungh, maaih nyungc zeiv yiem Tin-Hungh, maaih ziux njang nyei jauv yiem Tin-Hungh, bun jiu-baang, Ziouv nyei jiu-baang yaac dongh diuc hnyouv, horpc fim dongh eix nyei, bun mbuo hnoi-hnoi borngz caux Saadaan mborqv jaax borngz jaax, bun mbuo yaac duqv hingh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv ih jaax hnoi za'gengh maaih ziex nyungc kouv naanc da'faatv haic yiem taux yie mbuo nyei nza'hmien, hoic yie mbuo lungh ndiev mienh zuqc kouv, zuqc nzauh, zuqc nyiemv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh yaac aengx ceix jiez yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo haiz liuz mv deix Ging-Sou, bun yie mbuo mbuoqc Tin-Hungh yiem naaiv mingh, bun yie mbuo nitv fatv Tin-Hungh, laanh korv-lienh laanh, laanh taaih laanh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, bun yie mbuo hnoi-hnoi juangc jienv ceng Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo zoux baac leiz-baaix, yie mbuo laengz zingh Ziouv.